Yuk kita bikin manggut lele. Pertama-tama panaskan minyak. Tumis bumbu halus hingga harum. Masukkan daun salam, daun jeruk, dan serai geprek. Tambahkan garam, kaldu bubuk, dan gula palem. Lalu air asam jawa. Tambahkan ale, lalu tumis hingga harum. Masukkan tomat hijau, tomat merah, dan irisan cabai. Lalu beri air, tunggu sampai mendidih, lalu masukkan tahu goreng. Lalu masukkan tempe goreng dan lele goreng. Masukkan santan, lalu koreksi rasa ya. Lalu taburi bawang pre dan manggut lele siap disantap.